Duri nah. Kedak, kedek, kedak, kedek. Tumbén nak bikin aja gek kok. Anu bajang nih. Mara 17. Para penonton sinamia, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Adi sing nggak serempak, wénten nak muslim driki nggih. Tiang mara wawanin, Om Swastiastu. Mantap. Sira ja sané nyaurin Om Swastiastu, mugi cepet sugih. Oh, masih megaé dija Mas sugih. Eh, bapak kéné. Karudan pemetik. Nggih, adané dadi titiang ngriki ngaturang ayah ring Pura Dalem, Désa Pakraman Banyuasri. Titiang angayu bagia. Di umur tiangé sudah tidak muda lagi, tiang masih bisa ngaturang sesolahan. Tepuk tangan. Nah. Wau tiang teka driki nggih. Macerita masih bedik. Ia teka seret. Unangé tiang drika. Berau bajang-bajangé, "Hai, cewek, hai, cewek." Tiang bingung. Mara nak aja, mara nak aja. Mara nak kelod, mara nak kelod. Matakonin Kus, Kus kal ngéngkén. Tiang kal ngéngkén. Héi. Mara be-GR kati tiang kadén tiang uber. Ternyata ini lagi nginjek. Kasihan, désa Bali. Makan panjang atur malih tiang nggih. Adané tiang driki di Désa Celedu Minyak. Ngiring bapa dané Balian Batur. Tiang manyama jak patpat. Adén-adén tiangé, ané paling cerika apa paling beler? Kali jani kondén bangun. Paling males ya, budu-buduan. Yén dija kadén gaéné kan mémé bapak tiang, sing ada tiang jegégé jenggot tiang, jegég tiang, monyét tiang, kan ditu panggih. Nggih, yang kan nomor WA, apa tenang deh. Gampang aja dia, gampang. Adi begitu melihat mereka dia tiang ngigel ya. Bapak endo terus dia tiang suruh. Ya kéné tiang sih dia tiangé suruh. Lanjut malih nggih. Adén tiangé nika bodoh. Bungoné tebel, cerewet, melén, males. Ya pedidiné apa? Adé rai. Adé rai, adé rai, adé rai. Ya. Ngéngkén Bali. Cang dé omongan nyai. Nak adi cerewet, males. Men sing kéto-kéto, Adi. Ai. Ih. Adé rai. Ya. Cang kal pesu. Nah, pesuang dadané. Jam kuda sih, Adé rai? Masih suba tadi pesirapannya ada jam, Adi buin menamai mentakon jam. Jam jangan nak mati tawangi. Oh, mati. Belian ya baterai. Ah. Sing baterai mati. Kenapa tuh? Jauhnya ngelénténg. Oh. Yang jauhnya ngelénténg mati. Eh, jam antik, jam antik. Mau yang hidup? Jam 6 ngelénténg, jam 12 dia berduduk. Saya malu nak kamu takut ya bapak ini, kayaknya bapak ini keren. Bapak, bapak, bapak kurang jam. Kan ada dia kéné munyiné, amun ngelénténg, udah jauh jamnya mati, amun ngejujuk, yang jam bapak ki. Adi ditu, nak onang jam. Eh, kita metakon. Baru juga ada jam ngelénténg, ngejujuk. Cang kal pesu jani, Dé Rai. Negak, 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 negak. Ah, nak jegég. Nana pesu dah tadi. Dia di tengah durungé negak. Tompok motor nyanan. Eh, masa ada motor penonton, Bapak. Di mana ada motor kan tuh, kayaknya. Ah, nah, kau negak. Tatakin ada jago deh. Oh, natakin jagot. Ya, dia ora tu, Madé Radi. Kéto-kétoné negak natakin jagot, kéngkén jada bojog hujanan. Dokter Wadah, bojog hujanan. Si acara ya. Raga Lampung. Kéné men anak jegég pesu. Biang! Ama golér. Wéh. Dek, sing idang, ngoyong-ngoyong. Susah pendéto. Ayo. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, sakit, sakit. Aduh. Keteter, keteter. Aduh, keteter. Aduh, Dek, aduh, Dek. Aspal. Hah? Aspal udah jadi beli, Jono. Begitu. Ya, ini. Jeriji lurus mengancam aku dan Jelek-jelek kencang deh, Dai. Sing nawang. Dai, tulungin dia, Dai. Eh, kenapa, Nyai? Dai. Kenapa, kenapa? Jelek-jelek adin tadi. Ya, tensi, tensi. Normal. Oh, men apa nih? Asam urat? Men, diabetes? Gula? Ngelah 2 kilo. Lo Nyai bani lempuyangan, harus kesi kenapa? Ide tulung deh, Dai. Kengkeng tuh. Sing mana si kota? Kondang aturan ayah hitungan ini. Seduk, seduk lagi. Jam 5 bedini. Nah, karena kalau aturan kan di depan, di jalan pambang yang rasa kota. Sing tawang dalam Banyuasine dini. Ditu cang matakon. Man? Dajane. Nah, cerik-cerik takonin. Gus, Gus, iki nya odalan gitu. Masaut di pura kata cang. Maksud cange dija ada odalan titik nih. Aduh. Begitu main jalan. Oh, niki di ke purane. Di pura sing ada nyen. Di rumahku dah dua. Kuluk tetelu. Suwung, suwung. Sing dadi. Ah. Gelih-gelih bepayas. Jam 7 pang mulai seret-seret payas. Sekat kene. Ah, sing mangga kopi tuh nih. Aduh, ini mau kena batin perginan ini. Buruh, Cang. Beli kopi. Begitu ada kopi. Ani ngaba kopi cawang. Jitnya amun kempul nih. Ini berjalannya lepuh. Ya kan, berjalannya. Cang takut nolih jit gede. Yen keto jit deh. Dora tuh kengken dut nih. Aduh, kayak bunyi dut. Iya, nak ngokoh len dut nih. Bob, bob, bob. Misi tambu. Bob, bob, sret, pek. Medal, medal, mana ngokoh, iki ada dut. Bob, bob, bob. Pek. Ani pet tawang, pet. Tali jalannya pegat. Oh. Begitu, kene aja. Jero-jero nunas teh apa kopi gitu datang. Mana apa ketagih? Dan tiang jelema gitu. Anak maksudnya kene nunas teh apa kopi? Cang orang teh apa kopi? Yang cari di Runo sih gitu. Ibu-ibu kayun meseduh. Ini teh tapi kan ngomong meseduh. Begitu gelineng-gelineng nasi kotak lewat, oke. Nasi kotak uling Cianjur. Tawang. Nasi kotak uling Cianjur. Anjur, anjur, nasi, nasi, nasi. Aduh, sing cocok ati aja ngatur ayo. Jadi lelek-lelekane deh. Rai, ora aja. Tukang mee, geriang, geriung, cang, tak. Takut ngigel mau mik kéné, ibi ngigel di panji, mik kéné. Tes, tes, baru gitu di rangkiné. Setuma budangi. Ah. Mendingin mikir teguang apa bungut? Ija jang bungut, ah. Apa dong? Apa, apa nih? Ada apa nih, gedé nih? Aduh, ya kamu nih, gedé nih, gedé nih. Apa tuh? Mik, mik, mik. Ini lagi. Dia tes dia gitu. Jaja, jaja. Pangenggalan. Amun bepanan tuanange jaja dong sing kija-kija. Busan ada teh, ada kopi, terus ada panitia ada, loh, loh, jangan jaja dah kayak kopi nih gitu. Buang jangan kopi. Adi gitu. Kopi jangan jaja, dadi banyu dah. Eh, nah. Kopi siup, cegut jaja, sorong gue nanti kopi. Jangan, jangan, jangan. Cang mara besik nar jaja. Terus? Nyelekak dini bolongan. Eh, kenapa kenal? Hah? Kopi suba. Aqua suba. Nu tilah nyelekak. Kenapa tuh terus? Ah, jai-jai sumping beli lima. Eh, aduh. Wah, seduk kan, kan? Jam 5 payas. Jam 9 mara pesu. Biasa jam Indonesia kan agak karet. Gitu. Jani ngigel dini di Pura Dalem sing dadi ngidih pipis. Ngiring sareng Ida tawangi. Menapa to Ida? Banten peras pejati. Terus di pejati ni? Pejati tawang. Daksina anu utama. Daksina anu begitu, pala bungkah, pala gantung, macam pitu. Mana ane kepitu? Nyuh, taluh, baas, pipis, canang. Dur canangé pis bolong limang ketek Jawa. Jadi wong-wong papat pecalang. Cari bunga wong. Wah, ngigel, lindang, lindang. Cari daya anyut. Bangun pis bolong itu ketangan. Pis bolong, angon limang keteng, angon teteh pis 5 juta. Pas liu. Mas. Sesari. Namanya sesari. Sesari. Terus? Se sedikit-dikitnya sa 1 juta. Ribu. Cobaan pejati kan, angon mayasin. Kuda sarene tawang nih. Kuda dong. 2000. Yen cang dadi jero mangku man, vaksin sesari 2000, gelem jo. Jero mangku nak menerima dogen. Yen cang dadi jero mangku, yen mang daksine pang mesesari 1 juta. Yen 1 juta sarene munyin klene ke, lemuk, lemuk, lemuk. Munyine. Yen 2000. Jelek. Oke, munyine. Sekat. Ya, gitu. Lek, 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 lek. Aduh. Dia mana jero mangku? Adi, sing dadi gitu. Hah? Makane sing dadi milih jero mangku peceng, perot, bongol sing dadi, sing dadi angon jero mangku. Terus? Di merajan cang rumah. Pelih milih jero mangku bongol. Nak maturan kucit, kunyit. Sing dadi milih dasaran, sadeg, supi, sing dadi nak lengar. Tapi liu persyaratan. Iya, nak lengar angon sadeg, apa kudiang nuntun sing nyak kerauhan dong. Mana bisa gitu? Hah? Asal ngenceng Ida Betara mesra. Eh, jang sakala sing bani ngalih nak lengar angon kurenan. Kan liu juga bapak-bapak aja kan dengan kejar lengar. Eh, cang sing nyak, ya nak lengar angon kurenan, manusia ingan demit. Tapi bisa beda. Kudu sing mangijuk ya. Kayak kudu makan manusia. Nah, ada cang terlambat tuh nih. Tadi gitu. Orang ini jam 5 kumpul, cang nak nu sibuk tuh nih. Ngeken. Nama bukan reaktor. Reaktor. Oh, lo yang mana pang jam 5 bagi geria gitu. Beh, baik, cang. Saya pandang cang kayah. Man? Siapa yang ngaji celana tuh? Masih berjalan kan? Berjalan aja nih, tuh, tuh, boleh. lima. Eh, aduh. Bener penghitungan sesari lo kan? Ing, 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 sing orang itu. Ayo duduk. Dia seka gongé, oh, ditu. Seka gongé, léklek nganggon baju coklat. Demi si léklek. Muané selem-selem. Bukan kadén mua. Eh, di mana? Gigi joget putih. Eh, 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 eh. Bencek, tunas di geria. Tulung yang génang baju barak apa udeng barak pang nah jelema. Eh, mana sing dadi deh? Ya sing gamelan ya. Ah, sing gamelan kan mulih. Tapi sing nyak mulih. Mana dia? Pengen manpis. Jadi, Déwa, Ratu Dunadala, adi lekadang yang adi-adi buka. Eh, nyeng. Ngigel, ngigel panyembrama. Jaga dua. Tolong nggak melangangan. Nang lenong, nong, nong, lenong, nang, ning, nang, nong, nong, lenong, cokot. Eh, nong, lenong, jangan, nong, nong, lenong, cokot. Eh? Eh, jangan ngapa mata. Ngapa not? Apa not? Léklek itu kejang kendang. Iya, jangan limane di besen anak iki. Nyong limane. Cinta sih makan ubah. Iya nih, ngigel jak nenem, cang dini. Ini tepuk gitu, gitu. Joang apa tenang? Iya, jangan datangnya. Beten, sama kudu. Ini, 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 ini. Nah, kanalane dadi mbok. Atepang. Sakit di belakang. Ada kita nyebak. Boleh jenis seperti nyebak. Hei. Bener, kamuné penontoné. Bener, bener, Kang Lingin. Ini laku mai. Aku mah malu lingin, Bang Zul, boleh ngebang. Ayo, mari sebani aja sahabatan ini. Bisa dipas. Adi cai nyuang ling cangé. Gua nyebak, kata sahabatan dipas. Kéwa cang ngelah ling. Nunas di bedal yang guru. Ngapa suwe banyak ngeling-ngeling, boleh cengit, mangkat ngeling. Bakat, bakat. Kéwa cang ngeling kau. Hap. Nah. Jadi kita apa ini? Ya dia banyak, Pak. Jadi iraga baru nanya, iraga nyebak. Hap! Nyebak boleh. Ini bang, cang kéweh nggak ngelit. Hap! Yang jani wén bang. Dengan cuma, dengan cuma. Cek, yang cang nah, masih cang bang. Cang ketelepang kalau bisa jadi pang sing ada nak. Bang, ini nih. Lele jite jang. Apa ya? Apa? Apa? Eng, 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 eng. Jun ngigal. Mana? Busan ada request. Kuningnya ngigal joget. Oh. Joget bumbung suling kayu. Joget bumbung suling kayu. Nyén melingi lah ke mau ani. Lu kapa-kapa. Peteng lu lemah mau ani ada ndak dua cang lah. Nah, adané. Adan peteng, ayo Lili. Iya, Mak. Sulindra. Sap, sap. Dah, né nyogét, jangan ada jawab pengibing. Bapak, angkat tangan ya kalau mau ngibing. Mulih, bayu, mulih, bayu. Pengibingané tuh. Kéngkén? Cara igal rangda, apa? Bodiné ngagem, né kanan, né kiri, lékék, nyonyon cakep, kata. Ada né nyonyo né. Semaga. Madé rai jua pirengang. belayu né, Adi? Ngiring Idané I Bapa. Ngiringang I Bapa. Jalan tangkil. Lautang, lautang, Adi. Pang sing ngelolang kasép. Lautang. Singgih Bapa nawang tiang. Sainggih Bapa, Bapa nawegang tiang Bapa. Iluh Wali, pedek tangkil. Titiang I Madé Rai sareng Iluh Wali sampun nangkilin Bapa. Inggih Bapa, durus, durus. Mau. Oh, nana. Sira Ramaya Bapa. Saksana miji. Sira Ki Balian Batu. Natanan Acarya! Wong mentor gati kanang pertiwi kala. Apa bayu teja maing akasa? Saksana! Sang Hyang Candra Lintang, memadangi lintang kala wengi. Sayuwakti, sayuwakti, Bapa. Kéngkén ké Sang Hyang Mulané mara menang, Bapa. Mula jagat, cening buka Déwa, ada né jani, mara Bapa matangi, suba midang aja. Saking sayuwakti. Cening. Inggih, titiang. Ya, nantiang sira Rama ya, Bapa. Inggih. Inggih, titiang. Kadian punapa sira katon denta? Malih kanang catus pada. Yén rerehang ring catur muka, catur pada. Iya, iya. Kadian catur muka. Catur muka sira ya, Bapa. Sing dadi. Sing dadi, Adi. Halo, cening. Ya, Bapa. Yan marikanang segara. Sira katon denta ritual sira Rama ya, Bapa. Cara nyén kuni Bapa ya di segara, Adi? Ané kambang apa ané nyilep? Ada dua, ada. Kambang apa nyilep? Yén ané kambang. Tapi yén ané kambang, tanah air Indonesia. Sing dadi tahi orang. Sang Hyang apa? Wahyu dah. Wahyu. Sang Hyang Baruna. Busan sing kéto, baju-bajuan. Né baget ngapanak banyak seger. Né aget idup, sing idup, sing mati. Wali cening kok. Yén ning marikanang Sendra Ganda Mayu. Yén ring Sendra Ganda Ida Bayu. Ring kuas katon kadi apa sira ya, Bapa? Sang Hyang Berawi. Sang Hyang Berawi. Cening maka dua. Iya, Bapa. Ah, tuturi lampah sira ya, Bapa. Atangian, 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 apa gitu? Ayu anunaning pariyatna. Tiang sampun sayaga ngiring guru. Ayu duranto apa kita jeneng? Nénten joh-joh tiang ngiring guru. Jalan tangkepin bangun. Ngiring adi. Inggih, iya. Antian kita ritual sida ramaya Bapa. Napi awinan kénten? Mapan ada lantas cening ngajak dadua, dini lantas di Ciledug Minyak ajak Bapa. Uling cening cerik kadi rasa Bapa né nanem marian. Né jani deh. Saget suba bajang panak Bapa. Itu masih cening gero. Jegég, sayuwakti jegég. Nyén ja ngelah panaké. Né suba balian Bapa. Bala cening. Ya, nyén mara jani Déwa madan naluh bajang. Pang bisa nyén di Déwa ngaba paukudan. Kénkén dadi anak luh. Apang ngidang Déwa dadi anak luh ané luih. Sing dadi Déwa dadi anak luh né luih. Apa né krana Bapa ngraos buka kéto? Mapan manian Déwa lakar nepukin unduk ané madan masomah. Somah ngaran saumah. Manian Déwa lakar dadi ané madan ibu. Ngelah Déwa payanak. Pang ngidang Déwa ngurukang pianak Déwa. Pang bisa Déwa masima. Tekéning keluarga, tekéning krama, itu tekéning krama masyarakat sami. Baos Bapa, titiang ngiring. Sainggih Bapa, sakadi baos Bapané titiang prasida lakar ngiringang Bapa. Né suba né ngawinang Bapa liak. Nah, ri suba tajeg né jani Sang Hyang Surya Baskara Dipati. Jalan né jani mataki-taki Déwa ajak dadua. Kénkén nyalanang swadarma, kénkén nyalanang swaginan Déwa. Madagang kemu ka pasar cau. Jani jalan mataki-taki. Wala ingetang Madéwani. Inggih, ya. Suba nyén cening teka uli peken. Gagap nyén bapa ané madan Mako. Jalan mataki-taki, bapa lakar ngantiang. Lawan. Oh, iya. Dagangané jalan tinggi. Jalan, jalan. Pada ngalah tengai pisan. Ngadék beras jual. Bener sing ada angsa. Regang, regang.